6 basamaklı doğal sayılar. Ekranda yazan sayının kaç rakamdan oluştuğunu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu sayı 6 rakamdan oluşmuş. Bu sayı 6 basamaklı doğal sayıdır. Sayıyı okuyalım. 421.758. 421.758. Unutmayalım. 6 basamaklı doğal sayılar 6 rakamla yazılır. 6 basamaklı en küçük doğal sayı 100.000, en büyük doğal sayı 999.999'dur. Sayıların okunuşu yazılırken her sayı arasında boşluk bırakılır. Tabloda verilen sayıyı okuyup yazalım. Sayıdaki yüzbinlikler 5 dikdörtgenle gösterilmiş. 5'i yazalım. Sayıdaki onbinlikler 2 dikdörtgenle gösterilmiş. 5'in sağına 2'yi yazalım. Sayıdaki binlikler 4 dikdörtgenle gösterilmiş. 2'nin sağına 4'ü yazalım. Sayıdaki yüzlükler kısmı boş. 4'ün sağına 0'ı boşluk bırakarak yazalım. Sayıdaki onluklar 8 dikdörtgenle gösterilmiş. 0'ın sağına 8'i yazalım. Sayıdaki birlikler 4 dikdörtgenle gösterilmiş. 8'in sağına 4'ü yazalım. Modelle gösterilen sayıyı rakamlarla yazdık. Şimdi sayıyı okuyalım. 524.084. 524.084. Ekrandaki 6 basamaklı doğal sayıları sırasıyla okuyalım. 241.514. 450.123. 600.284. 784.619. 808.051. 937.506. Sıra sizde. Siz de ekrandaki 6 basamaklı doğal sayıları sırasıyla okuyup defterinize yazınız. Okunuşu verilen 6 basamaklı doğal sayıyı rakamlarla yazalım. Sayıları okumaya ve yazmaya en büyük basamaktan başlarız. Sayının okunuşunu inceleyelim. 753.000. 53.000 kelimelerinden önce 700 ifadesi var. Bu sayıda 700 binlik vardır. 7'yi yazalım. 53.000. 3.000 kelimesinden önce 50 ifadesi var. Bu sayıda 5 10 binlik vardır. 7'nin sağına 5'i yazalım. 3.000. 1000 kelimesinden önce 3 ifadesi var. Bu sayıda 3000'lik vardır. 5'in sağına 3'ü yazalım. 600. 100 kelimesinden önce 6 ifadesi var. Bu sayıda 600'lük vardır. 3'ün sağına boşluk bırakıp 6'yı yazalım. 40 ifadesi sayıdaki onlukları belirtiyor. 40, 4 onluktur. Sayıda 4 tane onluk vardır. 6'nın sağına 4'ü yazalım. 8 ifadesi sayıdaki birlikleri belirtiyor. Sayıda 8 tane birlik vardır. 4'ün sağına 8'i yazalım. 753.648. Ekrandaki 6 basamaklı doğal sayıları sırasıyla okuyalım. 518.646. 600.600. 995.028. 116.505. 278.011. 322.404. Sıra sizde. Siz de ekrandaki okunuşları verilen sayıları okuyup defterinize rakamlarla yazınız. Konuyla ilgili testler, soru çözümleri, interaktif etkinlikler, deneme sınavları ve daha fazlası için Morpa Kampüs'e üye olun. Bu videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutma.